Buset, lumayan bos, lumayan besar. Wis, ketua kita bos, strike besar. Nah, apa ini? Pakai udang lumayan besar ini. Iya. Oke. Strike. Lumayan ternyata sebelah sini sambarannya. Oke. Strike. Oke bosku, hari ini kita coba uncal lagi ya bos ya di spot Batu Bintang Ancol. Untuk naik dari Bahtera Jaya bersama kapten kita Pak Tobar. Nanti untuk nomor handphonenya saya sematkan di deskripsi. Untuk kondisi spotnya seperti ini ya bos ya. Bosku bisa mancing sebelah sini juga. Jadi untuk drop kapalnya di sekitaran sini, kita tinggal jalan dikit ke depan. Oke, kita langsung gaskeun menuju ke spotnya aja ya bos ya. Hari ini bawa 2 joran, nanti kita coba tegar 1, main dasaran 1. Untuk kondisi jalannya seperti ini, paling hati-hati aja ya bos ya, takutnya kepleset doang. Oke, untuk kondisi spotnya seperti ini ya bos ya. Di sini juga ada gubuk-gubuk, bosku bisa neduh. Cuman untuk atapnya kita harus bawa sendiri ya bos ya, bawa bekas spanduk atau terpal juga boleh. Oke, kita langsung ke spotnya aja. Apa? Kita nyobain di sini dulu. Mau langsung ke ujung? Mau nyari sangkutan dulu. Nah oke bosku, kita langsung gaskan aja. Kita coba sekitaran sini aja ya bos ya. Seperti biasa nggak jauh dari titik sana. Oke, untuk set tackle hari ini pakai joran capung 662 dipasangkan dengan Iroli XC ukuran 800. Untuk rangkaian masih seperti biasa, rangkaian ngoncer, jarak leader kurang lebih sekitar 30 sentian. Untuk umpan hari ini dapat udang sudu ya bos ya. Nah kayak gini. Untuk tambahannya kita coba pakai perangsang lagi dari strike action. Oke, kita gas langsung, uncalkan aja. Kita uncal dari sini biar enak ya bos ya. Sip, tinggal tunggu sampai dasar. Oke. Buset, lumayan bos, lumayan besar. Jangan putus, jangan ngocel. Yuk kita ke depan dulu, lumayan soalnya ini. Langsung disedot bos, baru datang. Ya mocel, lepas kena ini, sangkut benang. Waduh, gagal lanjut bos. Oke bos, tadi strike perdana lumayan besar tapi belum rezeki, jadinya nggak landet. Kita lanjutkan lagi, mudah-mudahan masih ada ya bos ya ikannya. Umpan seperti ini, hari ini dapat udang kecil-kecil lumayan bagus.
kita semprotkan lagi. Kita langsung uncalkan. Sip. Ayo, sedot lagi pakai timah sakti. Oh, oh oke. Strike babon nih. lumayan. Wih, ini baru nih ikan tompel. Tompel sedge goreng kering. Sip. Oke, kita uncalkan lagi, bos. Titik lempar nggak begitu jauh ini, sekitar 20 lah, 20 meteran lah titik lemparnya. Kalau ikannya di sini sekitaran pinggir-pinggir sini aja ya, bos ya. Yuk, sambar lagi. Hancur doang. Paling lagi mau kali. Wih, gede bang. Kebawahin aja, kesanain nggak apa-apa. Ah, kedepanin gitu. Oke, santai ya bangku. Ini dia. Oke, sip. Nah, gitu aja ke depan, nggak usah ini. Wis, ketua kita bos. Strike besar. Nah. Oke, naik drag dikit ketua. Widih. Widih. Sedge setengah kilo lah. Ketua kita memang lagi gacor, dan tadi kendorin ketua sampai masuk batu. Pemirsa maaf ya Bang Adi. Nah, Aduh. Semuanya dah para angler dah. oke, kita lemparkan lagi. Anginnya mulai ngegas ini bos, dari timuran. Tapi nggak apa-apa lah. Yang penting ikannya masih makanin. Tapi mohon maaf kalau agak sedikit berisik ya bos ya. Oke, di lumayan juga tarikannya ya kalau ikan lencam. Sip. Aman. Widih, ketua kita strike lagi. Untuk sambaran di sini lumayan gacor bos. Kalau untuk target-target ikan tompel, ikan lencam loh, ukurannya juga size mama suka. Mama suka Kita langsung lanjut lemparkan lagi. Deh, grogi saya mau lempar malah ke belakang. Sip. Oh, Bang Yogi juga dapat. Kanan kiri lah pokoknya hari ini. Ada Bang Yogi. Oke. Kanan kiri strike nih. Seru. Ini makanya ikan lencam. Oh. Lumayan. Udah penuh aja orang. Sip, aman. Nah, kita lanjutkan lagi bos. Kalau umpannya terlalu kecil, dari belakang aja kita pasang kailnya kayak gini. Oke, kita langsung uncalkan lagi. Sip. Nah, tinggal tunggu sampai dasar. Oke. Oke, double strike bersama ketua kita. Widih, beda ini mah bang. Ikan enak. Ikan enak tuh. Ketua kita strike-nya lencam. Ini ikan como. Sip, aman. Kita lanjutkan lagi bos. Umpannya cakep-cakep, kecil-kecil. Nah, kita tinggal lemparkan lagi. Sip.
Tinggal tunggu sampai dasar. Angin panas. Wih, langsung di samber, bos. Apa ini? Widih, langsung disamber, nggak pakai lama. Oh, ikan Ayo, comola. como lagi. Mantep, Ikan gurih. sip, aman. Kita lanjutkan lagi. Nah, ngumpannya kayak gini, bos. Kalau udangnya terlalu kecil, set dari belakang Ya, nggak tinggal juga. kita semprotkan lagi. Nah, oke. Langsung uncalkan. Sip. Tinggal tunggu sampai dasar. Nah. Oke. Oke. Strike. Wih, apa ini lari ke sono? Ini lari, guys. Sorry. Kiri, sini. Mantap. Oh, Terlep, Bang Der. Jorannya di depan gua sip, lagi. aman. Nah, oke bosku, hasil sementara pagi ini Itu aja. lumayan banyak juga. Ikannya campuran, ada kuniran, lencam, tompel, sama kerapu. Kita coba gaskeun sebelah sini nih. Oke, kita langsung umpankan aja. Untuk umpan masih sama, pakai udang sudu. Kalau udang segede-gede gini adanya di Ancol ya, bos ya. Kalau nggak di Ancol, di Pocis. Kita semprotkan lagi, langsung uncalkan aja. Sip. Nah, tinggal tunggu sampai dasar. Oke. Oke. Strike. Lumayan ternyata sebelah sini sambarannya. Ush. Lawan dia. Tompelodon. Oi. Lumayan ukurannya, bos. Sip. Aman. Oke. Tempat ikannya. It's. Nah, cendro No. juga banyak. Ada mau saya pegangin. Oke. Saya pegangin tadi, Bang. Kita lanjutkan lagi, bos. Oh, yang belakang pada rame nih. Pegangin ujungnya lagi. Oke, kita lemparkan lagi. Kalau pegangin Sip. sunatnya kan bantu tarikin, ujungnya gue ribet. Ayo, yang belakang rame apa nih? Oke. Strike. Iya. Apa ini? Widih. Aduh. Buset, sampai mental loh. Hatiku senang. Ikan tompel. Iya. Ngocel gede, Cok. Putusnya di mana? Enggak putus, di situ lepas. Hatiku senang. Hati ketua senang tuh. Kalau bocel aja pada seneng nih. Iya, Bang. Enggak lepas di batu. Nyun. Nyampe berdarah-darah, Bang Yogi dicekek. Oke. Sutrek lagi. Kirain yang segede-gede gini aja naik nih. Tadi berapa meter, Bang? Kayaknya tadi 4 jari mah ada.
Sip, aman. Oke bos, kita istirahat dulu lah. Dari tadi narik mancing mulu, sampai belum makan belum apa ini. Asik. Oh, hasil sementara full ini 1 galon. Ini galonnya juga ukuran besar lagi. Ukuran 5 liter. Full, cuman kebanyakan ikan-ikan kecil. Kita istirahat dulu. Tadi pakai esen apa? Ini buat di laut, Pak. Kayak gini doang. Buat lautnya. Iya, buat buat air tawar juga bisa, Pak. Wanginya wangi pelet. Bikin sendiri. Enggak, beli di online banyak itu. Strike Action namanya. Apa? Yes, Strike Action. Banyak ini di online di Lazada, Shopee. Istirahat dulu lah sebentar. Sip. Apa ini? Pakai udang lumayan besar ini. Iya. Ya kan, pakai udang agak gede, makanya tompel ini. Oh. Lencam juga. Iya. Jatuh lagi. Udah wassalam. 2 kali jatuh di situ. Oh gitu strateginya apa? Oke lah bosku, karena hari menjelang siang, umpan juga kehabisan lagi kita hari ini. Ini sekitar jam 10-an, tinggal nunggu jemputan aja. Oke, sambil nunggu jemputan, saya spillkan dulu untuk hasil akhirnya ya bos ya. Di sini aja lah, biar gampang. Hasil akhir hari ini lumayan juga. Buset. Tuh, ada kerapu besarnya juga tadi 1. Saya tadi pagi-pagi sempat strike juga lumayan besar, cuman sayang nggak naik ya, mocel. Ada ikan apa? Como, tompel. Cuman hari ini kebanyakannya didominasi ikan lencam ya bos ya. Oke, kita cek juga hasil punya Bang Yugi nih. Pokoknya hari ini panen. Apa nih? Kita cek box, Bang. Nah, ini hasil punya Bang Yugi. Oh, banyak juga, Bos. Sama hasilnya, ikan-ikan tompel, lencam, ada cemo juga. Cuman hari ini kebanyakan ikan-ikan lencam. Cocoklah untuk goreng garing. Oke. Oke, untuk kondisi spotnya seperti ini ya bos ya. Titik mancing tadi pagi kita coba sebelah sini, lumayan juga untuk sambarannya. Kemudian agak siangan kita coba pindah juga ke sebelah sini, ternyata ikannya merata semua ya bos ya sambarannya. Kurang lebih seperti ini. Yang belum kita coba itu ke ujung sana. Mungkin nanti trip berikutnya kita coba mancing di ujung sana ya bos ya. Memang agak susah sih, tempat duduknya gak nyaman gitu. Kalau di sini nyaman, bisa duduk, barang-barang juga aman. Oke, sekian bos untuk trip mancing hari ini. Terima kasih. Oke bosku, kita langsung lanjutkan pulang aja. Untuk kapalnya udah nyampe. Kapal naik Pak Tobar ya bos ya. Nanti untuk nomor handphonenya saya taruh di deskripsi. Kita langsung lanjutkan perjalanan. Gimana Bang Yugi hari ini? Membosankan. Hari ini bosan narik ikan kecil terus. Kita langsung berangkat.
Oke, akhirnya kita nyampe darat juga ya bos ya. Ini di Gor Bahtera Jaya. Untuk parkiran motor di sini aman ya bos. Untuk biaya parkir untuk motor 10.000, untuk mobil 30. Kita langsung gaskeun pulang aja. Nah, untuk parkiran kapal di sini banyak ya bos ya. Ada beberapa kapten. Kalau biasa saya naik Kapten Pak Tobar. Oke, kita gaskeun langsung pulang aja.